Forsætisráðherra segir tímabært að ræða frekari COVID-tilslakanir innanlands. Sóttvarnalæknir hefur áhyggjur af að inflúensufaraldurinn geti orðið alvarlegur í vetur og að það geti reynst heilbrigðiskerfinu erfitt. Bensínlítrinn hefur hækkað 20 króna þar sem af ári samhliða hækkun olíuverðs á heimsvísu. Alltaf 40 krónum getur munað á lítranum eftir því hvar bensínið keypt. Þrátt fyrir að búa yfir ólíkum náttúruauðlindum geta Danir og Íslendingar lært hvor af öðrum þegar grænar orkulausnir eru annars vegar. Þetta segir Friðrik Krónprins Danmerkur á öðrum degi heimsóknar sinnar hingað til lands. Riðu sérfræðingar frá fjórum löndum hafa síðustu mánuði leitað nýrra arfgerða í íslenska sauðfjárstofninu. Bóndi sem leiðir hópinn segir vel hægt að útrýma sjúkdómnum hér á landi. Kanadíski leikarinn William Shatner sem lék Captain Kirk á geimskipinu USS Enterprise árabil fór sjálfur í geimferð í dag. Shatner nýræður, elstur allra sem hafa farið út í geim. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir segir að það þýði ekki að horfa öfundur augum á önnur lönd með engar tilslakanir heldur þurfið að byggja á eigin reynslu. Forsætisráðherra segir tímabært að ræða tilslakanir innanlands. Sóttvarnalæknir og heilbrigðisráðherra hittust í dag til að ræða stöðu faraldursins hérlendis og næstu skref. Í minnisblaði heilbrigðis- og forsætisráðherra sem kynnt var á ríkisstjórnarfundi í gær segir að drög að minni takmörkunum verði tilbúin fljótlega og að hætta á óviðráðanlegum faraldri hafi minnkað. Annars staðar á Norðurlöndunum eru engar sóttvarnatakmarkanir innanlands. Hér var slakað á í sumar og við fengum það í bakið, segir sóttvarnalæknir. Það hefur ekki gerst það sama á hinum Norðurlöndunum og við getum spurt okkur af hverju gerist það ekki eins á hinum Norðurlöndunum eins að gerist hjá okkur og við höfum frekar að horfa okkar reynslu heldur en endilega að horfa öfundaraugum á hvað aðrir eru að gera en auðvitað höfum við það til hliðsjónar. Þegar við sjáum núna hvernig þetta hefur gengið undanfarna mánuði frá því að við settum á þessa takmarkanir, þá myndi ég telja að við eigum að halda okkur við þá stefnu sem við höfum haft, þar sé að stefna að takmarkalausu samfélagi, það hlýtur að vera markmiðið og ástæðan auðvitað fyrir þessu minnisblaði er að við teljum tímabært að ræða næstu afléttingar. Núverandi takmarkanir gilda í viku til viðbótar, til 20. október. Þórólfur segist ekki vera tilbúin að ræða hvaða aðgerðir hann leggur til næst. Katrín og Þórólfur eru sammáli að tilslakanir innanlands gangi fyrir. Ég held að það sé lykillinn að því að við náum að aflétta öllu hér og hafa hér allt frjálst innanlands í að við höfum einhvers konar kontroll á landamærunum. Einnig, svona það ákveðin lærdómur kannski sem við drögum að því við afléttum öllum leið síðast að það sé mikilvægt að gera þetta í ákveðnum skrefum og áfungum. Þórólfur segir að sem fyrr ráði geta heilbrigðiskerfisins aðgerðum. Í vetur megi búast við meiri sýkingum en áður, RS-veiru og inflúensu. Svo eru menn að spá því jafnvel að það geti inflúensan getur orðið alvarlegri í vetur að því hún gekk ekki í fyrra heldur en áður og við þurfum að hafa það í huga að þegar við verum að hugsa að venda heilbrigðiskerfið. Sjúklingar greiða á annan milljarð í komugjöld til sérgreinalækna og sjúkraþjálfara umfram það sem greiðsluþátttökukerfi stjórnvalda gerir ráð fyrir. Þetta kemur fram í nýri skýrslu Öryrkjabandalagsins. Formaður þess segir greiðsluþakið hálfgerðan blekkingaleik. Frá því sérgreinalæknar og sjúkraþjálfarar sögðu upp samningum við Sjúkratryggingar Íslands hafa margir þeirra innheimt komugjöld af sjúklingum til að vega upp á móti metnu tekjutapi. Þessi kostnaður sem bætist þarna við, hann bara er orðinn of íþyngjandi. Þetta eru 500 krónur hér og 2000 kall þar en safnast þegar saman kemur. Þuríður segir að vegna þessa séu öryrkjar í auknum mæli farnir að neita sér heilbrigðisþjónustu. Í skýrslu bandalagsins kemur fram að meðaltali hafi almenningur greitt sérgreinalæknum og sjúkraþjálfurum tæplega 1,7 milljarða á ári undanfarin 3 ár. Þá til viðbótar við greiðslurnar sem þeir fá frá sjúkratryggingum. Þar af áætlar bandalagið að 240 milljónir hafi komið úr vösum öryrkja. Þuríði finnst stjórnvöld ekki geta stært sig af því að hafa lækkað greiðsluþátttöku sjúklinga. Við getum eiginlega ekki litið á þetta á neinn annan hátt heldur að sé hálfgerðu blekkingaleikur þegar að sjúklingar bera sjálfur kostnaðinn af lækkun greiðsluþátttökunar. Ef við horfum út frá hinu opinbera þá má segja að þetta sé bara aukaskattur sem er lagður þarna á sjúklinga.
Greiðsluþáttökukerfið gerir ráð fyrir því að hámarkskostnaður öryrkja fari ekki yfir rúmar 18.000 krónur og eftir að því marki náð greiði þeir ekki meira en 3.000 krónur á mánuði fyrir heilbrigðisþjónustu. Vegna samningsleysisins og komugjaldana eru dæmi að kostnaðurinn verði margfalt hærri. Í skýrslunni tekið dæmi öryrkja sem fer vikulega til sjúkraþjálfara, stærstan hluta ársins og til sérfræðilæknis 5 sinnum á ári. Hann gæti þurft að greiða upphæð sem næstum fjórfalt hærri en hámarkið og fari hann tvisvar í viku til sjúkraþjálfara verður upphæðin alltaf sexfalt hærri. Númer eitt, þá viljum við að menn setjist að borði og axli ábyrgð og hreinlega bara semji. Og að greiðsluþökin þau gildi, en þetta sé ekki einhvern veginn gefið bara laust. Og hér var að berast ný frétt, nokkur eru særð og látin í Kongsberg í Noregi þar sem maður gekk með boga og örvar. Búið er að handtaka manninn en lögregla hefur ekki staðfest hversu mörg eru særð eða látin og verst frekari fregnað svo stöddu. Við segjum nánar frá þessu á vefokkarrú.is og í tíu fréttum. Olíuverð á heimsmarkað hefur snar hækkað samhliða efnahagsbata heimshagkerfisins eftir faraldurinn. Hér heima hefur lítri af bensíni hækkað 40 krónur þar sem af er ári, en miklu skiptir hvar bensínið keypt. Eldsneytisverð hefur verið á hraðri uppleið undanfarna mánuði. Það hafði verið tiltölulega stöðugt þangað til COVID reið yfir, en við það hríðféll verðið. Í fyrra var lítrinn í kringum 210 krónur, nema í Costco, þar sem hann var 180 krónur. Í byrjun árs hófst svo mikið hækkunarferli sem ekki sér fyrir endan á. Er dýrasti dropinn komið upp í tæpar 270 krónur. Lítill munur á bensínlítranum á milli olíufélaga, en munurinn á milli stöðva einstakra olíufélaga getur verið allt upp í 40 krónur eftir því hvar þær eru staðsettar. Í raun fylgir verðlagning þeirra allra sömu formúlu. Á höfuðborgarsvæðinu er lítrinn lang ódýrastur umhverfis Costco í Garðabæ, en víðast hvar annars staðar er lítrinn í hæsta verðflokki. Olíufélögin fylgja nákvæmlega sömu formúlu á landsbyðinni. Akureyringar fá sitt eldsneyti á Costco-verðinu. Þéttbýliskjarnar eins og Borganes, Egilsstaðir, Selfoss, Hveragerði, Reykjanesbær og Stykkishólmur eru einhverstaðar mitt á milli lægsta og hæsta verðs. En allstaðar annarstaðar lítrinn í hæsta verðflokki. Hækkanirnar eru í takti við hækkandi heimsmarkaðsverð, en verð á heimsmarkaði hefur ekki verið hærra síðan 2014. Ástæðan fyrst og fremst endurreist heimshagkerfisins eftir faraldurinn, en aðstæður eru óvenjulegar að því leiti að mikil eftirspurn eftir gasi og kolum í Kína, sem hefur áhrif á olíuverð. Erfitt að lesa í hvernig markaðurinn þróast á næstu misserum. Ég hef séð spár það sem sagt að fara yfir 100 dollara, ég mjög efins það og nú þetta svona í rúmum 80 dollurum og því hefur verið spáðu jafnvel til lengri tíma þá séum við að sjá hráolíuverð vera á bilnum 45 til 65 dollara þannig ég myndi nú frekar trúa því að við verðum að sjá fram á lækkandi verð en nota bene núna á veturna þá var náttúrulega aukin eftirspurn eftir olíu til húskyndingar. Félag íslenskra bifreiðeigenda hefur beint því til stjórnvalda að skoða tímabundna lækkun á álögum eldsneyti. Fyrir því séu fordæmi, en olíugjald var lækkað tímabundið árið 2002 til að koma til móts við markmið kjarasamninga. Ákallum slíkt víðar, en Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn ráðlagði í dag ríkjum heims frá því að fara þá leið, því almennar niðurgreiðslur á orku væru óhagkvæmar og frekar að hjálpa þeim sem mest þyrfti á að halda. Nýi ríkisstjórnendur forystu Jónasar Gahr Støre tekur við völdum í Noregi á morgun. Nýja stjórnin minnihlutastjórn verkamannaflokksins og miðflokksins. Leiðtogar flokkanna kynntu helstu áhersluatriði á fréttamannafundi í dag, en ekki búið að tilkynna ráðherraskipan. Til stóð að sósíalíski vinstriflokkun yrði einnig í ríkisstjórn en Ádún Lísbakke, formaður flokksins, segir að of lítið af rauðum og grænum áherslum á dagskrá hjá ríkisstjórnarflokkunum tveimur. Erna Solberg, leiðtogi hægri flokksins og forsætisráðherra Noregs til 8 ára, baðst lausnar í gær. Vi er noen få personer som har fått lov å sitte så lenge at vi også får lov å se resultater av politikken vår. Og så vi skal tenke at det viktig å ha en viss ydmykhet overfor at det velgerne som sjefen i dette landet. De har bestemt noe, og så kommer vi selvfølgelig til å påpeke når en ny regjering gjør dumme ting. Hvis jeg får lov... Du har jo hatt mange oppturer og mange hyggelige dager på jobb som statsminister, men det virker kanskje som dette en av de tristeste. Dette selvfølgelig trist. Og det trist å måtte forlate roret når det går godt i norsk økonomi, når vi har gode resultater. Det alltid trist.
Friðrik Krónprins Danmerkur heimsótti meðal annars Hellisheiðarvirkjun og danskt varðskip á öðrum degi opinberrar heimsóknar sinnar hingað til lands. Krónprinsinn segir Íslendinga og Dani geta lært mikið hvor af öðrum þegar vistvænar orkulausnir eru annars vegar. Þrátt fyrir að löndin státi af ólíkum náttúruauðlindum. Friðrik Krónprins Danmerkur sótti kvöldverðarboð til forsetahjónanna í gærkvöldi á samt utanríkisráðherrum Íslands og Danmerkur. Á Bessastöðum fór greinilega vel á með fólki í gær því í morgun þökkuðu allir kærlega fyrir síðast. Dagurinn hófst í hugmyndahúsi Grósku í Vatnsmýri, þar sem horft var bæði til framtíðar en einnig til fortíðar. The Vikings, they invented new technologies for sailing and navigation that the world had never seen before and it took them quite far. They hardly knew about modern concepts obviously such as sustainability and biodiversity. But it's incredible that we can still relate to them and we can still be inspired by these ancestors. Næst lá leiðin í Hellisheiðarvirkjun. Markmið heimsóknar krónprinsins, utanríkisráðherrans og viðskiptasendinefndarinnar að styrkja viðskiptatengsl og samstarf Íslands og Danmerkur á sviði grænna og vistvænna orkulausna. Det her besøg, som jeg synes meget spændende, og det fantastisk godt at kunne rejse igen sammen og møde hinanden face to face og give hånd. Og selvfølgelig vi her for at lære af hinanden. Þetta fyrsta opinbera heimsókn Friðriks eftir koronaveirufaraldurinn. Hann segir Íslendinga og Dani geta lært hvor af öðrum, þó svo að þjóðirnar státi af ólíkum náttúruauðlindum. Vi har forskellige energiformer. Vi meget ops på vind, og der rigtig gode vindforhold i Island. Vindmøller mangler endnu at komme frem på Island. Men der selvfølgelig geotermik, som Island har, og det her power to X, som vi netop besøger lige nu aktuelt her. Danska varðskipið HDMS Triton var næsti viðkomustaður gestanna, sem fengu að fræðast starfseminum borð í skipinu, en það sýnir eftirliti á norðurslóðum. Aðspurður hvort hann líti enn bjartari augum til framtíðar eftir daginn, svaraði krónprinsinn. Jeg synes altid optimistisk, når det gælder bæredygtige løsninger og de muligheder. Vi skal hele tiden dygtiggøre os. Vi skal hele tiden søge, finde og opfinde nye løsninger. Der er stadig en masse, som vi ikke kan se endnu, som venter på at blive opdaget af dygtige islændinge og danskere, for den sags skyld, som vi så kan lave til, end med at gøre til en løsning for vores børn og vores børnebørn. Sauðfjárbóndi sem rannsakað hefur riðu á samt hópi sérfræðinga segir vel mögulegt að útrýma sjúkdónum hér á landi á 10 árum. Ráðunautur í sauðfjárrækt segir ræktunarstarf vopn sem nýta mætti betur í baráttunni gegn riðu. Riða ólæknandi og banvætt smitsjúkdómur sem leikið hefur íslenska sauðfjárstofninn grátt í gegnum árin. Nú síðast í Skagafirði þar sem bændur neyddust til að farga þúsundum fjár eftir að riða greindist á nokkrum bæjum. Það eru þó ekki allir fylgjandi þeirri aðferð að skera niður heilu stofnana þegar upp kemur smit. Riðu sérfræðingar frá 4 löndum hafa síðustu mánuði undir forystu Karolínu Elísabetardóttur leitað arfgerða í íslenska sauðfjárstofninum sem eiga að vernda gegn riðusmiti. Leitin bar árangur fyrir skemmstu þegar arfgerð sem Karolína telur að geti gagnast fannst í Austur-Húnavasýslu. Það fannst fyrst einkind og þá vorum við leita markvist áfram í ættingjum og þá fundum við aðra kind, þannig að við erum komin núna með slóð og það lítur mjög vel út frá því. Með Karolínu eru 2 doktorar frá þýskri rannsóknarmiðstöð príjónsjúkdóma. Þá hafa fulltrúar frá rannsóknarmiðstöð landbúnaðarins, riðu sérfræðingur frá Keldum, auk sérfræðinga frá Englandi og Ítalíu tekið þátt í verkefninu. Þetta fyrsta rannsóknin af þessu tagi sem gerðir hér á landi í 20 ár, en tekin eru sýni úr 2500 kindum á Íslandi og Grænlandi. Mín aðkoma er fyrst og fremst að skipuleggja sýnatökuna því að við erum nú, já, erum ell með svolítið puttana á púlsinu varðandi ræktunarmálin og í samskiptum við bændur við svegar á landið. Nú þegar arfgerðin fundin segir Karolína næstu skref að finna hrút með þessa sömu verndandi arfgerð og fara í skipulagt ræktunarstarf. Ég myndi jafnvel segja að það væri hægt ef bændurnir eru duglega að nýta sér það að þetta gæti tekist jafnvel innan 10 ára. Og þá ætti Íslanda geta verið riðulaust? Já, það væri draumurinn. Ég allavega alveg handviss að þetta muni hafa mjög þetta verður mjög sterkt vopn inn í vopnabúrið að berjast gegn riðunni og við þurfum að nýta okkur þetta miklu, miklu meira. Suður-kóreska sjónvarpsþáttaröðin Squid Game orðin vinsælasta nýja serían frá upphafi á streymisveitunni Netflix. Þættirnir eru þeir vinsælistu þessar myndir í 80 löndum, meðal annars hér á Íslandi og 111 milljónir hafa horft á þættina.
Squid Game þættirnir eru bannaðir áhorfendum yngri en 16 ára. Í þáttunum er hópur jaðarsetts fólk í samfélaginu fenginn til að taka þátt í barnaleikjum sem búið er að útfæra á afar ofbeldisfullan hátt. Sigurvegun fær svo að launum gríðarlega háar fjárhæðir. I think a big part of that is to do with social media, word of mouth, in a similar way to Tiger King that we saw at the start of the pandemic. Everyone says, have you seen Tiger King? Have you seen Squid Game yet? There have been a lot of different series that are quite similar, so, you know, Battle Royale, Hunger Games, but this one, I think what makes it stand out is how stunning it is visually. It's absolutely beautiful to watch. You have incredible set design, really vibrant, full of colours, and you also have really innocent children games, which makes it quite unique in how chilling the series is because it restyles the innocence of children's games in a really sinister way. Og Einar, þú ætlar að fjalla Squid Game í Kastljósun í kvöld? Já, ertu búin að horfa? Ég byrjuð. Já, ég líka óbúin. Ok. Það einhvern veginn allir að tala þetta og þetta tröllur ríður og þetta meina heimsbyðinni bara. Þetta vinsælisti sjónvarpsþáttur í heimi og hérna eins og kom fram í þessari frétt. Og ég ákvað að taka þetta bara fyrir í Kastljósun. Ég fór og ræddi við fullt af fólki. Börn og unglinga og fólk á öllum aldri. Allir búin að horfa? Já, sko, kannski ekki allir úr eldri kynslóðinni, en allir svona kannski undir 30 vita af þessum þætti, langflestir búin að horfa og eiginlega allir krakkarnir sögðu frá því að þeir meina samfélagsmiðlarnir, sérstaklega TikTok, eru stútfullir efni, þannig að það rosaleg markaðsherferð í kringum þetta, en samt er verið það einhvern veginn að gaggrína kapitalismann og svona og stéttaskiptinguna. En þetta er líka ofbeldi og gróft og svona, þannig að ég fæ til mín hérna á eftir Steinunni Önnu Sigurjónsdóttur, barnasálfræðing og svo Arnar Eggert Thoroddsen aðjúnt í félagsfræði og við ætlum svona þess að fara í af hverju eru þessi þættir svona vinsælir og hvaða áhrif hefur það á börn ef að þau eru að horfa svona gróft ofbeldi og þetta er svona normaliserað einhvern veginn og þau eru fann að leika sér í svona leikjum og svo er Halloween að koma eða Reykjavakan. Það eflaust eitthvað sem verður í svona búningi þar. Akkurat. Við fylgjum spennt með því, mér kastlega sér rétt eftir. Fornleifafræðingar fundu óvænt kumlateig með tveimur bátskumlum í Seyðisfirði. Nokkrir merkir gripir hafa fundist í öðrum bátnum sem líklega hefur átt að flytja höfðingja í annan heim. Fornleifafræðingar hafa unnið að uppgreftri í Seyðisfirði í sumar og ætluðu að grafa upp bæ sem eyddist í snjóflóði árið 1885 þegar fornleifar frá landnámsöld fóru að koma í ljós. Við vorum nú bara hérna að ljúka rannsóknum í lok ágúst þegar við hérna uppgötum það að það fullt af mannvistarlegum undir skriðu sem að við erum núna búin að svona kannski aldursgreina til 1150 og undir skriðunni voru ekki bara mannvistarlegum, óöskuleg og beinalög heldur erum við búin að staðfesta að hér er kumlategur og við erum sennilega að finna fjórða kumlið og þetta er eitthvað sem við áttum bara alls ekki vona á. Af svona á 400 kumlum sem hafa verið grafin upp á Íslandi, þá 11 bátskuml sem eru þekkt og ef við erum að finna tvö, þá það ansi hérna merkilega niðurstöður en það alveg ljóst að við erum með einn tölvur stóran bát hérna í einu kumlinu. Og það bara mjög áhugaverðir gripi sem hafa verið að finna, sérstaklega í bátskumlinu. Við erum búin að finna hérna spjót, nælu, sennilega 50-60 hérna rónagla eða bátasaum. Við erum með hérna tapmann og nefatafli, við erum komin 5 perlur og nokkra hérna játgripi sem við erum ekki búin að geta greint. Í einu kumlinu fundust líka hestur og hundur, líklega úlfhundur. Við fáum að sjá moldarkúlur sem röntgenmyndir leiða í ljós að geyma rónagla sem notaðir voru í báta á víkingaöld. Þetta er bátasaumur og hann er flattur út, hann verður svona svo hérna akkeri. Þetta er alveg sem þú veist klárlega úr. Báti. Sko það að heyja einhvern í báti segir okkur að menn hafa verið efnaðir, þetta er það sjálfgæft. Þetta er líka einhverja hugmyndur um að hérna, menn hafa þurft að komast til annan heims eða það er þannig að menn hafa verið að túlka þessa báta. Ég myndi segja að fyrst og fremst er þetta kannski táknum hérna, efnahag en auðvitað er þetta eitthvað trúalegt. Leikarinn William Shatner sem fór með hlutverk Kapteins Kirk í hinum vinsælu Star Trek þáttum varð í dag elsti maðurinn sem hefur farið út í geim. Hann segir geimferðina sem tók einungis 11 mínútur hafa verið mögnuðustu lífsreynslu sem hægt sé að ímynda sér. William Shatner lék árum saman James T. Kirk, skipstjóra á gameskipinu USS Enterprise í fjölda sjónvars þátt á kvikmynda sem kenndar eru við Star Trek. Þættinu voru ævintýralegir og má telja ólíklegt að Shatner hafi gert sér í hugalund að hann myndi síðar raunverulega ferðast út í geim.
risk. Risk is our business. That's what the starship is all about. Two, one. En í dag kom að því að Shatner fengi að kanna geiminn sjálfur, en hann var meðal farþega í geimflug Blue Origin, fyrirtæki sé eigu auðgifingsins Jeff Bezos, sem skoti var á lofti í Texas ríki síðdegis. Geimflugin fór í rúmlega 100 km hæð, áður en hún sneri aftur til jarðar. Förin tók einungis 11 mínútur og mikil gleði braust út þegar hópurinn lenti heilu og höldnu. Jeff Bezos sem hefði selja almenningi geimferðir tók á móti Shatner þegar hann lenti. What you have given me is the most profound experience I can imagine. I'm so filled with emotion about what just happened. I just, it's extraordinary, extraordinary. Shatner varð nýræður í mars síðastlinum og þar með elstur allra sem hafa farið út í geiminn. So much larger than me of life. And it hasn't got anything to do with the little green planet, the blue orb, and the... It has nothing to do with that. It has to do with the enormity and the quickness and the suddenness of life and death and the... Oh my God. Og eftir geimferðir hugum við að veðri. Það verður kalt á landinu í nótt enda vindur stífur og norðlægur. Á morgun verður vindátt hins vegar vestlægari og þurr loftmassinn mun gefa af sér sólríkan dag mest allt land. Bæta mun í vestanáttina annað kvöld og þykkna upp landið vestanvert. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttir kvöldsins. Breiðablik og Real Madrid eigast nú við í annarri umferð riðlakeppni meistaradeildar kvenna í fótbolta. PSG vann stórsigur á Kharkiv í sama riðli fyrir í dag. Það ríkir þjóðatíðastemning í Danmörku, en Danir urðu í gærkvöld önnur þjóðin til að tryggja sér sæti á HM í fótbolta á næsta ári. Og Cristiano Ronaldo heldur áfram að raða enn mörkum fyrir Portugal. Hann skoraði þrennu fyrir sína menn í gær. Og þá rifum við upp hvað var helst í þessum fréttatíma. Forsætisráðherra segir tímabært að ræða frekari COVID-tilslakanir innanlands. Sóttvarnalæknir hefur áhyggjur af að inflúensufaraldurinn geti orðið alvarlegur í vetur og það reynist heilbrigðiskerfinu erfitt. Bensínlítrinn hefur hækkað 20 krónur þar sem af er árið samhliða hækkun olíuverðs á heimsvísu. Alltaf 40 krónum getur munað á lítranum eftir því hvar bensínið keypt. Þrátt fyrir að búa yfir ólíkum náttúruauðlindum geta Danir og Íslendingar lært hvor af öðrum þegar grænar orkulausnir eru annars vegar. Þetta segir Friðrik Krónprins Danmerkur á öðrum degi heimsóknar sinnar hingað til lands. Riðu sérfræðingar frá fjórum löndum hafa síðustu mánuði leita nýrra arfgerða í íslenska sauðfjárstofninum. Bóndi sem leiðir hópinn segir vel hægt að útrýma sjúkdónum hér á landi. Kanadíski leikarinn William Shatner sem lék kaftinn Kirk í geimskipinu USS Enterprise árabil fór sjálfur í geimferð í dag. Shatner nýræður, elstur allra sem hafa farið út í geim. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á rúv appið, en þessum fréttatíma í lokið verði sæll.